Pe ia o le funga o le la au e makala le mua o le kaiao. Ai mangu le afiafi. Ni ai kaiao le wakongo malama. Kala kua walu fo i lau le fo. A o le paia ma le mamalu o le ngai kaiao. A wale kalanga lea. Lele wa fio mai sui kai kai. Fio le fonga fikalai. Mai se o kapau mainga. Lea foi kalanga il whawhengai o se ngaula. Lea wa fio mai kai kai fongo. Sunga il whawhengai ngā. Masui kai kai fongo uma o kako mkawhale lua suma leongo. O lo whapea ngā awai mai. Wale moli mawinga o le kako mafukanga ma le kako whailo inga. Ai al wha moe mo le aso a kai au. Ia kai ngange lea fio whaipule. O sui filifilia mai ku malo e kol su malkasi. Mai so le au lango uma mai ku ngoi fafo. Le paia mawalunga fo ia wale. Kala kua wala ko ngalu nga fai, fafalu polunga. Ngonga le loko fafikai ngai kaiao. O le kaiao le ngai o le kaiao le kako nga pongi. Kaiao kako ke fangongo mangua ile kua. Alofa mai ma so songi mai le soifua maleola. Ka pasainga pe kako makapenga wa fa moemoenga. Wa le manguia o Samoa mo kaiao. Nga manga kule wi lava ngale ngofoia ngofo kavika. Le sunga le lauri le malia koa po le fionga le pale mia filia. Kako kakalo pea ngole kele o kiuke. O feanga ye maua le ngosai. Ai maua lo ngamalosi. Awal kau kuinga o Samoa. Nga manga kule ngai kaiao. Se ua mai. Ai mangalo ava le alofa maleanga leo le kua. Kako wala ava. le tua sa me talia nei taiao a tonga le to le se ava nei aso wa umana to ngalo na mato mai ai mato te tua o tato to mapa mea e mese fo yo suina lang la mato fo hei opo Yesu na wha vai i o nau so lea o tō whai atu nei opo i ate o tau i ate o tau o manuia e ate o tau fo i pupo ang hale lalangi a o loto nei i o tau loto tele leri wa umanu maloa ia e tato tamata i tā ia mese fo i o tau whai pule tō ngā maana eu estou manuia la mato foi mato talo mai morta to finga ia manuia
Au avale ale tua. Ai ufa penei ale. Apostolo Paulo. O te mita I pōpua ngā. O pōpua ngā e tupu mai e lonu sa. O lonu sa e tupu mai e le mauti noa. O le mauti noa e tupu mai e le whamoe moe. O le whamoe moe fo. E le whamaina I tātou. O tau whiriwhiria. A wale taitaina o tātou whainga malo. Ia lo fale atua I le whatawhangasi o le sunga le palmia. E le whamarolonga le atua. Ia manuia le tau al whai watu. A wale whono oso Samoa. Ia manuia. Tau kore pula sunga sui kai whango! Ano fai mai nā talanga e o Samoa putu mai lava ni matasau se pa ia angalenga e nā ni foi ni talanga I le soto sunga le foftalai fionga foi pula mota manatu le tele taao e se foi ni taao ane le tapo inga le whenga tita. I le mātou no whawhatu. O nātou toi haso le rea o le mana I whangoe moe. E le titi le nganga whawhitai I le atua. I no o tātou tau nuu mai le nitai ao. I haso nā tofa I luna anga le lei. O le upu whamanatu le nitai ao. Le tusi whaita wasu. O le tāwita ma koriata, tala manino. Ai o le whamanatu ai o le koriata o whoringa na o langi le nei. Whoringa o le mawalunga. Whoringa o le matautia. Whoringa o le whawhewhi tangata. Whawhewhi tangata. Au tāwita. O lona whamaoni le ele vaingo mamoe tofin tute so na ia fasia ai le ona ma le ulosa tala masani a le fa mauni e winga ese ele hei se fefe fa i me sa le ngā luenga alofa ele la fuma moe a le fa mauni na tupu ai mai le fa moe moe lo na tua Whamoe moe I atua, e lea I se fefe. E whait whamaoni. Te tupu mea nā. Whamaoni ma whamoe moe le atua. E matua maua le loto tele. Maua le loto tele. Ngā luenga le malo ma le sanga iane o le tātou. Tātou wainga le whatu o tua I le atua sa mo tasi I whiunga I whaipule. Mea nā tātou te mana mea I so vai vai. Aisea, o sosolo le whamaoni. Oe, o le isa me tonu. A tātou le whamaoni, whamoe moe le atua. Tātou te loto te tele tausila me tonu o le atua. Tali e tāpua inga, mamalu a Samoa pene le nita ea. Manuia le tātou wa inga, mai nei, mai elua. Manuia le se tātou atunu o Samoa. So I fua mai manuia. Avatau mawhalea le atua. Di ia lau fio e le au noa. Upo le apostolo Paulo ia Korinito a whai o ki kaukala I nganga na tangata a toa maangelu a leise alofa. Ia o avea o maapa mea ta alili po sume palo tangtangi. Pe ka ilingi kai ao
I le alo lofa mongi o kako ainga, ai mai se o kako makawhale mai fafu. Whawhikai le akua. I lea kalanga i le, su mai o sunga i whawhiangainga. Ia kai fongo ia pei ngā malie, ka puala, kuilangi, fisolai, whaso kauloa, teo, ia o sui kai fongo, ia mawhailau kusi. Le aso ngei e, vivi e ai lau ka ngaka i le akua. A le wa kau ai o la penga. Le wa kau ai o la penga. O lau kou lango, ia e leo ngi kala e vange ai. Whawhika i kele. Wa avele ngase a malo. E whai mamea wa whaakupu kele ingai. Le aro lofa mai. Maka whale mai fafo i lo kako ai. Ai mai se aale. Suo le lauri e le maria koa. O leo pumongi lava a plan el kangaka. Kangaka ola le wha moe. E le kaungu. Ai a whakakia le a au ma fola o le a kua i so se mea. Po whea e a ngā i e whainga ka. E kaungu ua. E e kai au ngei. O koe o se anga o ngā whakaunguinga leo lo ko wha moe. Ai mai se o lau ko kapua inga. A le ua pale mai ai. Le ua iai a sui e ko kols fumalkasi. O le au e whakauko mo le aso a kai au. Aval ngei, ia mo o kou uma, kai fongo, sui kai fongo, whailau kusi ke o kupe, ia male mau o lunga o mawhukanga o lo whapea o ngā whaafonga mai. Whawhikai kere lo kou wanga lelei. Whamanguia le akua el kako kai. Mau a pelo ngā malosi, mau a le loko kele, ia awale, whenga ei mo ngā kiuke. Whamanguia le sui kai. Pamanguia foi le kai fongo ai mai se o sui fai pule uma ya manguia foi ka poinga se o mako ku malo o fanga fale asela manguia ngias Oh, que lo fia mari fai pure. Lo fia mai ogo. Ja, lau awale le tua. Silvinga le tua o tatu whailoa nei tae mātango fie. Ia, whamunua mai le tua le tatu tai. Tai sui tai whono. Ia, so whonga whitalai. Pēa whai pule uma. Ia, ma tatu ainga uma lava mai i New Zealand, Australia, ma Amerika. Whawhitai lava mo le whaaralo ma le lofa mai a mātou nei Samoa. Ja, man vi har fået mig to meget løg første år. Så vi får. Laua vale le tua. O le kalo ia au e kula foinga i mako lofa pui ma whamanwan mai inga ia mako au lia le aso a kai au whamanguia le kua i le kako ainga me se foinga i sunga i whawhiangainga ma le mamanu o kako mano mai whafo whamanguia le kua i le kako kai le fionga i le parimia whiriwhiria le sunga le lauri le maria koa ia e meise le kako ainga soifua. Ia, lau awale le tua. Tai au ese ale nei tai au mamalu. Te tonu fo i ei le mamalu le tua. O ia o loo avanoa le nafo tawita o loo iei le sui o arona. Su le fionga i le fonfklai e whape fo i suiti.
te fon. Malu mai tala lea te ia le malo. Mai le last 2 weeks mai tau atu au ngā solo mai le pa ia mawalungo I tu malo. Moli mai o tō a fionga sui mamanu. E a fio mai o tapa au o ainga. Fonga whekalai o saoli o tapunu. Mamalo e tu malo moli mai tō a fionga. E le tupu I fafo le mea lea. E le tupu I fafo na Samoa. No manatu lea. E le mawalunga o le whaea I tu malo. Ona uma natu le I le se fulu lima faipule ia na o ese mai I le fast. O ke makua I o wafo. Pe a wha ngalo pe a whainga ngalo I faipule. Pa ia I kumalo ma moli mai au ko fionga. Whaia la tau whaiunga. Ai ngalo le pa ia mawalungo I kumalo ma moli mai au ko fionga I kongu. O le talasanga a Queensland, whaamole le taunu te tupu. Na o se tualalo, e le taunu te tupu. O atu langa lava e tupu li whainga malo. E ti ngā mamatuituia I mātou o lo ngā lulue e mataputapua I mai I au tau whaiva. O le mātou te talo I le atua, maua lo tau whawha tupu. A fionga I whaipule, saoni o le atele ni whaitionga. Tele ni manatu o la ngona o le alafo mai. O le whautuanga, to a pere tai, aua na Italia. Tau silo tonga malu, ua umana whitwhilia o tau le tua. Whamania tele lava le tua le tātou palemia whitwhilia. E na tu tofi mai e le tua, e taita ia, ma se whea Samoa. Ia whape fo I le whafonga o le whono. Ma le mamalu, o le tātou whainga malo, I alofa tele mo tau soifua. Ia, lau awale le tua. Ngai kai ao lewa mai ao ngā ka pāla ka kuka whaile I loa. Ua mai a fo I o ngā so ula whala ua ku mua fo I kupe I umanga wale alofa maleanga le leo le kua. Ia umalei fua mai le fionga kai kai. Sui kai kai, ia kai ngange le laka langa. Ia pape ngā fo soi fua manguia I sunga le whainga le kofi le kua. Ngio kako ngā whai kaungi usinga e se mai le kua walong finganu. Ia fo le mawalunga ma le maruka ue o kako usanga inga ngai kai au. Ia vi ia lava le kua I lo ngā lofa ma lo ngā lei. Ia o kalo ngai yaso. Ia whapulo kako au le lofa o le kua. Ia e maruki a ilo kou soifua I fe au mga ruenga o la vasinga fo I mwhakau ngol ngai yaso. Ia manguia malanga mai o si umako I kumalo ko ki kaungu mai. Ia manguia fo I sa moa o lo whafonga mai. Ia malau kou kapua inga. Soifua mai manguia. Avarele kua ya ngari lei mo ngenga so le rufafo mo le rufale o la pangau ia e mako a mesi o koenga e mako ki le loa lo pinga ngalo mo akaiau ya baru kia lo mako wora yo au ya ngari lei mo ngenga so po so ifua Avalé de tua. Era o afinge, mano na tua lua. Ta fai fe aule nu ole o paia. Se vai. Fa na ule la tama matua na fai ngole
e le ua leo I titi le paia. O atu le I tua e le mātou nu o pasiri ai, o i le ingoa lua tama. Leo I titi le paia. No foi le e te rua mala malama le ingoa na e whai ingoa I lua tama. E le ai. E le tā longa le whai le nu leo paia ma le si nu lai talatu. Le whai ingoa le tā ngā lapa. Tā atu, tā mai, tā atu, tā mai. E ioa ina tau le langona le leo le paia. Pai atu le ele mānaia. E mānaia a ele mānaia tele. Ne ua tātou manu malo. Tātou pai ala langa ma fia. Wai o tātou lima le manu malo. Ale taimin nei. Wa mata na wa eloi mata. Wa leo le leo a oloi mata. Wa musia le tātou mafta. Fa pena fōringa le aso nei. E foi malesi malae tu ila I mo tua lo ngā fofua. Sa ta alo ila tali o le fepo. Malai leo le fai tau fale ata o le tu I nei. Ai le se malai o le aonga. E se al tisi si apoe. E se le malai le tu I tua lo ngā fofua. O fōringa nā le aso le nei o tātou tau nui ai. E se le mānei o le nei tae au o mātou wa ai atu o so atu alo tō no whanga I talanu. O mātou mo onga ia. Iau tō whafofonga le lei o mātou leo. E le masani on tātou whafisanga ia so. A o leo ia tō te mālo losi ai. A whaifoi a watu ni a mātou whautuanga. E le tala whea ngai lau tō whafofonga. O le tātou hainga nei. O tātou o le hainga. A whai e moni o tātou o le hainga. Tau te talia so se mea mātou te whautua. Tai au le a whapa ia o tau. Umaloa mātou ua e vai o mātou taito lua o lewan tatia. Dei lope mau te ato sa o loto I se maoni. Mātou te alo lofa tele mo tau. Le ngalo le tātou mawhitanga. Aua ne ngalo I ate o tau. O tau o whana I limo le toa. Whai ma malu au tau. Mātou te wā ai uma mai ai lunga o le TV. I tangata e whale tonu mātou toi o mai ai toi vesi. E se ale mini whau, e se le mawhau tonu o parmen. Iau tō manuia, manuia tātuasa. Abale le tua. Ya. Ke mo aku ne. Ko ya so ngai bo pole u pole ku. Kai le ko mo le fo mai ne. Ya lo wai ngai kai au. Yo ngai kai. Le fo le kala nga ko. Le fo mai fo le sunga fa fe ngai nga mo fo ko. Ya ka fo le nga kala nga ko. Ala fai mai fo pa ya ko ai nga silas. Me ko mau ya. Mo fo fai pule. Ka koainga. Ka whakai mo ki mainga. Ke mangaku le ke lesia ngā mo mākou. Se ngat wa whengai ngā ma ngofam ka whale e whiaru. Ka koainga mai wafo. Ia, orko ka koainga le wai mangu iai whaiwa ka koainga. Ia ngak fwoi leo se ngai wa whengai ngā umbo I kumaro kai kasi. Ia, mai ako whakukuanga. Na fombai ko vakuang ia ke mako foi ia na kai mua pele ko e fa moe ia warga ko nga malo fo kai ko so fo mo la so kai au e fo ia vinga le ko so ko malo ia kai mo ka poinga
Kau wheroa i pia mai ara so kai au. Ia, soifua. A vale ale atua, a va mua pea la wa fio nei tai au fou. Whaftai la wa fio i le ola ma le malosi wa e fo ina si o mātou wainga. Anga lei mai o nei aso ma fua fuanga whai. Whamanuia lo mātou taitai, whamanuia fo i si o mātou wainga nei. Fo i atuele vi inga i la wa fio, manuia. Ya, awa nei le tua, ya, e lo pose li lo leu tato i runga o le nganga. A upua le atunua e pitia ma mawala. Ya i fol tato nunga, ya o le teimi nei wa ta alfili. Ya tato whamo e moe i le tua pe ona maari e sa unuanga whitalainga. La fwa i pea i le tua, ya le amalutia i ta penanga muli muli o le whamo e moe. Le fwoi wa maua o le ataliu le utu o le whainga malanga i sunga i whawhengainga ma le nātalanga. Ya o mātou talo, ya ngā leile tua i ala o la awia, tātou wala wala, tātou te mafuta pēu o tātou ainga, i lalo le fu o le whātou tua i le tua sa mo utas, ya, manuia le talanga atua i, so i pāle mia ma, ya me se foi le fonga fono, ya manuia foi sui foi pule, ya mātou wola, mea ne yaso. Sila alofi maia o le atua. O le ua tala uto tutanga le valoa. Whaftai lo wolofa tau mudumudi i le mawai. Ua la lango mau ai le soifua ma le olo o una nei, mai mātou. Whaftai lo tausi. E ia le tau tonunga ia le ua manu maunu le whangatia ua sa vei o rolo foi. Le whanga polipoto le tātou ainga. Nā talanga atua e me se foi le tala aluma nei, a le maltau wee o le pai o le tātou mota. E leo no foa ta vita. Le sunga i le palemia tofia. O le upu whamanatu ma le whaameo a Isaia. Whamaina tala Isaia, oi talo whai. Ia i la tau e whai le mea le lei ma mea leanga. Aua whai foi le mea leanga ma mea le lei. Ua whai foi le malamalama ma le Paul Youths. A le Paul Youths. Ua whai ma le malamalama. O le upu wha malosi a le toeina na nafi ma le manatu nau mai. Fou vale. Fou vale. A iei ona tua mo na papatua. E mā vai le ele tofu ola tangata. Ona tua tapuni leo le. O lau te talo, whai mālo le whaiva, le tātua whai ngā mālo. E lei maua so teimi tātua te talo ai. Ai awa whai ele nei, te alu ngā lua o tātua whelo ai. E whai atu e se tala. E le upu whasa mo i so le whau ma le whau. E le mai tau mai a e le fia vai aso tōna i atu. Teimi o tātua pesenga. Se alofa e te tauna i se tātua sui. Ale ye tato taita ele ma ye tato pes a tu fo ya va e mana ya ale ya ma lo va tai se tato ta pena e se sui tato taita e fa le wina tato pes ale ai ono to fi mai le o te sau fa pito nei e usu tato pes manuel tato te inga ni tai so i fu mai manuel
I tua maota o whale whanga malo tua i o watutu. E iei whani e li e lo ai o le a mangoto unga se whamunianga. A iei foi whani e li e lo ai o le a ae ni whaiva o manuia. Te lol nei tae ao le tae ao sa whani e li e le tua e ala no mua mai le ka le sia a le fionga le pale mia o whitwhilia. Mana mātou mai tau o manuia ia ua tofi mai le tue le so. E le whangalo ina le tausanga lua whelua sifun malua. No wawhai tasi ia tai whono uma o tātou ainga. Tai minana o se fulu o tātou tai whono ele i o se lua se fulu. Lea mātou te mai tau atu. Wha malo e ui ana lai titi Canberra. Sa e wha pulupulu ia i mātou. Whaftai au e lua, pe in tau mumusu isi pito nuu, ia na e ta ia i mātou le whale tele lava le tō e kālesia. Lena e tūtō toa e mātou talatano atu, wha mālo whai o whaiva. Mātou manatua o epele stene, pe ta iane na e whatafunga e tuu le avanoa. Ia wha mālo le lava e au lau tau tua. Whaftai te o, e tau manuo i tai au ma le pō, tai au ma le pō. Ina ia tau nuu le malanga e pēuna folfola ina e le fionga i le tātou tai whono le sunga la ule le male toa. Ia, wha malo fōi a pulu, taimo tū lai mai a sio ta maa i ale malu. E te lei whatafa lava malo whonga papa, o e lava na e tā moe moe tali le ia o mātou mana onga lo mātou fia aile ala. Ia, tapuala, pe e to ala whanau ia Queenselani a toa i lau tō wha. Tai we lo tu lai mai mātou wa ai fo in tau ma vai pe tai ane lo loto maulano toi fusi ai fa o malo toi fa toa pou o fale o sa moi tono Queensland. Fa tai tele lava Pastor Andrew sa e fata mai lava le amatanga tele alo ya to la au luas lua fe luas fulu sa mātou tau wala au atu sa e tali mai. Ola e sa vali le ala ina i fa mau popo tatu ainga. I tali la lea o le so lea. Leo wha mau popo mai i a tofa, wha malo, e mamao lava i Australia sifo ili a vele maala te alo i ato le la au. Lena e tau tino e limas fulu i sui na matai. Awa e lata lele mai sa moa mai Brisbane, lele atu i Brisbane Perth. E tau ngō fie fo i lele mai sa moa. O lele mai sa moa e maua limas e lau tā lao, lele atu ia oina tongi lo pase se afe tā lau te latu e. Tau ngā tele, au lea lava te au mai. Fa malo fai o faiva. Ina nei me ane asa se tasi lau vai. Ai langa o te masani umai tai whono, msui tai whono, fa pe foi fai lau tusi. Sa tō fusi fau al malo, fa pe foi na tō sosoani mai. Lewa pale mai foi a fa moe tau loa e ui na mamau Missouri tonu. Ia o loutu i tui mai lava na alaina tala au te le italia ina pe tai ane fai mai le tai whono. Le ai tato woa e asi ia lena mātou atu ai. Whaftai lewa e tau nuu mai le nei foi tai au. Ia malto tele o nisi. E leo mātano nei matapuala o ia le tai whono i tonu i LA. A whai o ise tasi mai LA. Ia o lentala no mai tapuala tangata e taun whai masu i LA. A whai o ise se sau mai vita vio. Le foi na ia laumtia manu o mo foi whai tala. Nei me ane mātou whapele o amana ia o tau. Le ai, o lai whailinga luenga tai whono masu tai whono mar komiti whafoi. Ina ne me ane manunul to aun mātou whapelea o mātou solia vasanga i tono o tau loto i whale. Tātou ngā lue whatasi, nei ai manuia el tātou whamoe moe. Ia, le tātou ainga, whamalole fōlau, leo tātou to ai tau nuu mai le nei tai au, ia vi ia le tua, whatai fo i le talanga atoa i le fio ai o lau fionga i le whongwhitalai, ia e maisa fo i le fionga i le tai whono, ave ia tātou whamoe moe le tua ia e manuia to e tasi le aso, tātou tau nuu a tai au. Lo fa mai le tua fa manuia i tātou fuafua soifua. Ia, lau avalea le atua, tai fo nei tai au le fua, whailo fo i veve alangi ai o tai. Ia,
nei foi tai au ia o te lava upu i manua e titi upu i mala. Tai fo i tausinga le atua tātou taitai, ia mai se tātou a inga. Ia mai se fo i tala sālea, mai se papai o tātou a inga malanga mai. Ia, amnia te lele atua i fe au fo i mga luenga nei aso manuia. Ia, loa wale le tua. O vi inga lawa e fo i lau fio, nei tai au ala whai mai me manuia li tato ainga. Leo fo wa tele upu i manu, ai titi upu i mala i lo to soi fua. Ma alo whaftai tato whelua i lumo nu o leo tua nu. Ia lo whamalanga leo le tua. Tato talo pea, to e se anga on whatau nu leo le whamai moi. Talo le tua e whatasi mai. Manuia i fufuanga umo lo tata pena tuai le aso tai au. Ia, manuia tele sunga le taitai. Ane sunga le whongwhetalai. Ia malpa i o le laulau. Pena fo i le nai tu i sunga i whawhea ngainga ma le maru e lau malanga mai whafu. Ai ola fo i tato whaipule wa tofi mai e tato i tu malo. Manuia tato tu malo. Soi fua. Tau kia no whianga kofo! Whianga te pehongo! Lau awa lea lea tua. O lau vi inga e le whaititia wala whai mai lau whanau i whanunga leile nei tai au fōu. Whaftai i le talanga atoa lea wa mafuta le nei tai au whamanuia mai i le matou taitai. Sa whainga lau lau. Whapea taitai whonom sui whaipule o tono le nei mauta. Lau sunga, lau awhionga, i le fonga whetalai. O le whale o Samoa wai o outou a au. Malai o le whaatou whala inga a wale whauwhaunga o Samoa ma le manuia o na tangata. Whaatasi mai le atuai ia tātou fuafuanga le nei aso. Sauni uninga mo atai au si e pele vi inga man whaatai le atua. Manuia. Lau awa le tua. O le vi inga i lau o fio, i mea au pitua lunga. Awa sa tātou le mai loa pe tātou te au lia mai le nei tai au. Le toi aso le nei. Ia ono tātou tini lo lea tai au, lo tātou whamoi moi. Ia sang si i pervi inga, ma le whaafitai lo tātou tua. Ia so tele sa o tātou tāpena, ma o tātou turi mai le aso le nei. Ia o le o tātou tonu unuia mai. Ma le fua mai lo tātou a inga i le soifua lau le lei ma le marosi le nei tai au. Na mātou talo, ia anga le lei le tua le nei aso. Le aso tātou te tāpena ai lo tātou whamoi mo tai au. Ia, manuia la lo atu la fionga le li pāle mia. Mai se foi la fionga le fong fitalai. Ma malu sui fono umo le, sui fitfilia o le pāle mene mo le tāpenanga tai au. Manuia foi le tapu inga. Malau tau whaololo ma au. Sunga i whawhiangainga. Mai se foi le nofoi, te fono o tātou mtawhale fia, ma le tātou au langolango, pa ia mana mamalu o mawhai ono tātou whatas sa monei. Ia mai se foi la tau o lo tu i mai muli papanga, tapu topua i mai i atu nui whafu. Ia wala tātou whamoi moe,
manuia le tapuaʻiga i tumālō ia manuia le tapuaʻiga sa mo atua e sufua. Ia. Lau awa lele tua. O la sonafi. Ia. Sa le maua le hawa noe a wai mai di whaingalu. A usau la ile message ala tulokai wau. Mai po whio iei. O te whasoa. O la sonafi no o wai sauninga le kale sia i satau. Au te mulu mawina fo ila le lato ngā ruenga whai tono whai o matalo sa mo ato. Sa iei le upu fola sa whātāua inga. O le filifili o Samuelo, o Tabita. Ia na iei la le upu no apu mai e whapea. O le atua o le filifilinga le atua e le tusa ma le filifilinga le lalangi. Filifili le atua i le loto ma le anganga. Ai filifili le lalangi le vainga whaltino. O la ula lau whionga le sui le mia ma whionga le whonga whitalai ma le malua me sese o loutou lau. Ai mai se au so a whaipole. O le whiwhiringa nā le atua na whiwhire i oto. E tau mate le laulangi o no tūlanga whale o langa nei, he tai ane. O le waia ia le atua o rua si la whia loutou wha moe moe. O le loto au auna ma le anganga whai. Ia wha maoni la i tofinga lea. No inga. E le amusia le atua. A whai wa whiriwhilia e le atua o tau e whai mo na sui. Awa au auna e tausia le ainga Samoa. Ia pale ai lea, i le wha maoni, ai tu mau le lofa. O le to aso nai mua moa, o no inga, a tele se whamtalanga. Le eise isi taimi e toi watua, ise matau tua lalo. Le eise isi taimi. O le la auto o walo atu i le whātau tonga. Lo inga uma le whātau tonga so ma le whapaiaino o auto tangata. Le e pa ia auto le ngā uma le whapaiaino o to le atua, te mantua o le titi. Sa whaise sauninga, stasio au auna le tua ao, suia taitai. E whaile la unga le a Filipo Seitulou. Ai vai atu le to ina lae mumu maile. Le a fo ile asu maile un koka le si ai. To te lo o to o whaso atu le neita. Tu le la unga to ina e. Ai vai atu la urutua o saula lupo la atu to ina a maile le tipoti ai. Atu e se whaile a inga. Ao o na whaile tapua inga le atua. Tuu ai o mai lotu. A pena le anganga. A pele ngā le anganga mo tātou rau whionga le. Sutaitai. Nai tū talanga atoe lau. Whionga le whongoftalai. O tō mamana. Tai au. Ia whai ala taro le leoa ai le yo o le taimi whatau tonga. Nea tua wai e tangata ua o le whesili nā Samuel. Wai e tangata. Whatau wa. Wai mātou. Mātou te awea i mātou ma au ona ia te autou. Ao malanga atu le malanga i Missouri. O le sui murmuli ana walu malai walele piki o tolupe. Sa le iwa ia sea wainga maulalo. O taitai. Tate pe e maualunga le no whanga o lotunga. A pe e elota me ia fo elea le whata wa o tangata. E au auna ia te autou. Lea o usoe o tau uso atu. E le kapeneta atoa. O tau mamana. O le anganga o tātou tata ina whiriwhiria le atua o no lona anganga. O le alofa. E whaatino o le mefo i le autua i le tūla whono i le alofa. Wa ai alofa i lo wainga alofa. Lo alofa ina le atua. A batu e le na whamai o le ale o ngai te whai atu lo uso te alofa i le abe se ofu. Ia. La atu ainga. La sona. O le na au te masalo lai matamata mai le mātou wainga whai o Missouri. Tori. Ia le ua whai mai e whalau akula koi ngoa e mori ato o talo whanga. Ai ore vai mai ore whalau lau le alo whanga o Australia. A le ua tekte mai mori atu i lo whanga o nei lo mātua. Ia le ale lau o tua te ua umiri taimi.
Alo lo tapu ai mai a whawhengainga o e kalesia fia i Missouri. Mai la tō whaamnianga e tu sai male alu whai vātu la so tai au. Tai whono manai lo mātua. Ia whau i le whailaunga. Mōli mai alo la tō lo whaanga. Ia manuia tele tātou alo atu i le aso a tai au. Manuia sa maua. Ina ua fina ngalo le atua e whaamuta le lalolangi tuai ma ai to e whau se lalolangi fō. Nei whiwhiri ai lana wa una noa malona ainga e whau le wa. Mai le nā umi se lau o skul tau sanga. Ia, umanino le tanga. O ai na lau le tamari anga sto ina noa whangai o le angolo na uru o tau si lo. Ia ua valea. A le fina ngalo lo fo le tua. O lo moboli mai ai le tala lea. Se ia toi whau le tangata se amatanga fau. Ma se lalo langi fau. Ai sea, ia ua leanga an tangata. O umalao na whau ma pōpōlo tātou wa. Toi au le si il tai. A ua umasani i tapenanga o menei o se fōlaunga. Tele i tū e tātou te tāpena i ai. Toi lava o se anga o na tātou urufale lea i le wa, lea ua umana te tofi mai e lea tua i tātou. E tau te ilo o tau. Tu uma mea lalolangi sa o tātou whaia. E tātou molu e tāpena se lalolangi fō. Ma se amatanga fō. Mō sa moa. Alfina ngalolofa nao lea tua ua tofi mai e tātou i whilinga i tūmalo. Ia, se i o tātou whaia se mea sidi mo se o tātou atunu. Whaftai tapu e ngā te maa whawhi au. Mai se i lantou lo taputapua i mai atunu i mamau. Mi ia le li i lo tau sao. Whaftai fo i sunga i palmia whitwhilia e oina le i no fo ia no fo ai mauti noa ia. O lo maualon soifua. Maualon soifua lau le nā talanga. Toi lava o nai tū la tātou savalia ma tātou feulu le waa. Tātou ulufale i le waa o umanto tofi ai tātou i le tua. Tā alosia i le alofa. Whaito tasi o le tua. Ia au lia le aso. Manuia le tātou aso. Whautai lo lofa mo lo wanga leo mātou mboa nei aso e whapopo de soifua mo lo mātou wola. Ia fo i pervi inga ia te oelo mātou watua. E moli atu le nganga whautai, pa i e leo whainga venga. Malanga mai atu no mau, le au o tātou whaatasi de nei aso. Ia, awara poli, e le i motu siere tātou mawhtang, o le ai aso i e whaua uai. Awal te talo, ia maua pelo tele maloto sai. Ia toi titi a tapuni le va ono. O tai ao tapuni le va ono. Malanga lo la i o tato whainga malo. E moli atu la ufaftai tele lava. I lo uso ia sola i le wa aiatu wa tau nuu mai mautu saboa. Ono lo la baba lua male la fionga ia polota i bao i lalo i melpone. Mire faftai solai. Wa tolo fia le neita ya o no wa atu. Wa sa. E fai oi masoi o tatu wa inga. E le faftai tele ya. Faftai le tatu wa inga mai fafo. E le ngalo e tau le upu lea o le tangi atu, pili mori. Lafo mai tupe. Ya wasi o tatu wa tunu nei Samoa. O a inga e fa pena o e kalesia. Ale fo o le fainga malo. Le a tu te anga le lei mai. Le ma e ulo tau anga le lei i le tātou whainga mano. Le au wha tino le so, ma nei pai a inga sifun ma le wanu. Uto wa fio mai matala mai au, fio mai sunga i wha whengai. E o poni i wha moe moe, me le wha fitai tele a, tai le anga le lei. O le au tu o le nei tai au le kare sia me tisi.
e whawhauina le tangata e fia i le tala leia Iesu Keriso. Na tātou ainga, ia tātou fia i le tua. Tātou fia i le tua o ia e ou le malosi ma le tofinga o tō fia i tātou. Mea lea, ia, whamanuia le tua le tātou taitai. Ia i mese fo ia sui taitai ma le whionga le whangwhitalai. Ia ma le mamalo le lātana ngā toa. Ia, manuia fōwhanga o toi o ne asu, whawhitai. No wava lea le tua. Ua maliu Yesu. Ua taape le au so. Ua o mai le atu atu vali. Le fefe. Le matau. Le tala tusi o isi la lafi I fali. Ai foi le tala. I le to lua so. Nga malanga atu I le nu o e mau. Aula to whawau le malanga na whetaui ma se tasi ali I lunga le ala. E le iloa I au so ia o Yesu lea. Uma loa mafutanga o na whesili lesi so I lesi so. So le, e le I mu e alo loto au tatu taratala noa ma mafuta ma le ali. Whapenale longonga o Melpongi, o te taritonu foi o a inga mai whafo, ma ta whale fia. Ina ua ta ape le tatu pāti ua ngase le malo. Nā o foi a langona e whapena, le whano noa, o le popole, po le hale mea le o iai. Sanga loe matautua ia tu mai le malo fou. A o lea ua ta ape. O isi le si tu. O isi le si tu. A o lea lava. O lo tu mau le lango o mata fale fia I le lalolangi. O le fisiri aisia. O le tatalo, o le angapongi, o le talanoa I le atua, I le au malipo, I ala le afionga le atua. Le mafuanga lea e wi lava wha mai le si tu. O le a uma ngei le vaenga whaupo whai o le fast. Ai ona ua mūpea, ua atili ona tupu. Ua atili o ngā lango. Wa atili o ngā alulunga whaingu mela o se leni ma sosani e watu I Samoa. Ai se a o lo mu pea le loto. O lo tō a inga o lo ngofa mai whafo. Le kāpu a inga o le paia au whainga luenga te tofi le atua I whata whaitaulanga ese. E le ngata I ngā tō I utaia. Maftanga o e kālisia ma inga o le au singa o lo o kakalo. Le au ma le pō. O le tatalo, ia mu pea o tō loto. Le fio ngal parimia, sui taitai fono, lau fonga whikalai ma sui fonga. Le au so e tolo sul martasi. O le a le fita ma whainta o mai, ia mu pea le hafi. Let the fire keep burning. E le vaenga lea tuloua pa oile, sunga le whailau kusi. E awo na o whamanino ma whailo atu. Se tasi ma tā whale ma losi. I Australia o singi lea. Lea fio mai a fui maongo, le so opu o singi. Se tasi ma futanga tu ma losi mai le amatanga. E le tau whailo la tō langolango ina I au ona o whailo le vaenga a wai tāua. O le si vaenga
e le i uma tātou ngā luenga. O leo a tautu, o tali atu le atunu, o tu atu le whātutuanga, ia vea tātou pe o Yesu, o te le isao a whio mai o te e au auna mai tangata i atea, o whio mai au auna i tangata. A tātou maua le angangana e manuia le tō ngā luenga. Se tala lea e whai masui, o le tamā whaiwhiau, ia o le whaiwhiau toa ina, ia viriamu whinau, paia e mawhitanga, le komiti, sui mamalo o i tū mālo, o taitai o i tū mālo e lima tasi. Ia manuia, ia le tūlai mai o le tātou pāne fōu, ia maise le mamalo o tātou vaenga. Ia manuia. Pei la ua fio. Fuafuanga o le awhenga iei la ua fio ngā sui pāni mia po la ua fio ngā sui kai whangu. Ma la ua inga uangia yaso ma le whamoe moe. Ai ki ngange fo i lea fio la ua fio ngā le whangu whakalai ma le ngā kalanga. Ia, ai ki ngange fo i la kalanga le sua lua sunga i whawhenga inga. Pa ia ma le mamalu a inga e fio malanga mai a kungu mau. A wāle whamoe moe. So i fua me munguia. Aftai le tu ilo olofa. Malo le folau, malo le pale. Ata alofa foi, ta alofa tu lau pele, pa lau li falfa, pa lau li lua. Aftai lau pule. Aftai lau tau finangala o mafua iono o ai filo le saufa inga lea vaianele. Mamalu le talanga saalea. Anga le leile tuai. Faivole ne yaso e meiso leo wapi leuli. Ia, pa ia e ole. Tātou ainga e malanga mau mai atunu e mau, tainane o tāpua i mai whanua, whawhitai dalango, whawhitai whapapa i mai, whawhitai loutou soifua, whamau mau ma loutou soifua whitai tunga, ia awale lango ina o le tātou maenga ainga o le whatou tua i le tua sa mo o tas. Le leile tua i whaivore nei asu. Cheers to you and cheers to me. If any single time we disagree, God bless you, God bless me, God bless we. Soifua. Pai mai le kala e whai a kua. Ia menge i ka fua lo kākou kai au ngani unga lua. Le susu o le au whai ngā luenga le kua. Le anga i ike ai ngā whangua e kāo ama pa ia o Samoa. Ai au whalupenga le kua pasenga. O le upu e whai le kulangi o kaukai. Mali e ko ai malo kalanga a koa ka yoa. O lo ua ku whakangei makangi soa ka yoa ua lava ka yoa. Whafkai le kua ua ka kou wheiloa i le au au. Ai le o le afu o makangi kulou. Ua maua fo i le ngei a vangoa. Ua whaia i le kua. Ka kou ke wheiloa i ai. O ke sau mai kalai e se keke i le a ayo ke liso. Ia ua whaia u masui wa le lava mailo mako kai fongo ma le sui kai fongo. O alako ua lo whaanga o lo moli ke le mailo kako ainga. La ua fionga i le fonga whekalai a o whaavai lolo le sui kai fongo wa kako le mafuka. Ma le laulia le mali e koa o le pale mia filifilia. Pe kou ke e ka i lava e kua mua ngei.
Ai o mākou ai kau malele mai le ai o Keliso. E kasi ale mai a ali o kākou ke soso ai. O le kala lelei i a Keliso. Ua koe kū Keliso. O a whapea leo se kala e mga kua i le loko i le umia se kala lufi kulou. E mga kua i le loko i ngā ua kau māwae le au so kuia iku ma kui kangaka. Ngā whapea ai kuia iku i longa usola i kiki o kui kangaka. O le a e alu e ke ngofo mai le maka le ipaka. A o le a o ngofo aku i le maka saua. O mea e ke maua i le maka, o mea o ke maua i malai kele. E ke maua fo i le maka makangu. Ia manguia le kako waso. Ia, le wabalele tua. Mana tua le ua tua na i wasa. Ua tātou whiloa i whiwhia i le lofa malanga leo le tua le nei tai au fau. Ua tau nuu mai fo i ua le atoa. Ua le atoa le fo ua e le fo ta vita. Ia e le mana tua le a whainga lea. O le fau alaba tā oso lo tau saa. E mana tua lawa lo loto le la aule o sinapi. O le sinapi e iti o se fatu la iti lawa le la uma lawa lo tau o tuspaia. Ai fai mai e ola e mawhala ma tau fele o whanga iei manulele. E ei le tartonunga. O le a la o tautou wha. O le a fele mo mawhala e o whanga iei a sa mua atoa. Ia alo anela ia i o tau whaiwa. Ia whafuru ma e le tua lo tau whatau tainga. Ia utu pupuina vai o le senga ula i le tau wha. Ia au alo tau whianga iei ma le taua tina ino si o tātua tunu o Samoa. O lo momoli mai alo whaanga o le whatama i ale malu. Ai masel pa ia i tapa au ma inga o le Victoria. Ia i tainane fo i le tapu a inga a tamasa le langi i whawhianga inga mo lātou whaletua. Ia ua whailo whatau wha e moli mai o lātou whalo whaanga. Ia awa ale malo whaiwa le tātou a inga o le whatutua i le tua sa mau o tasti. I le awhionga le li palmia, sui palmia male. Whawhutalai, sui whawhutalai male mamalo le. O le awa o umon whiwhilia o rupen wha ia mai le fui. Ia awa o tō whaiwa, ma mana, soi fua ma ia manuia. Lau abale le atua whaftai lau alofa malawanga le lei tātou au lia mai aile nei tai au fau i le aba me le whaaloalo o te tapaina ai le ipule nei mo le mawhtanga i Sydney whai au masui o le taitai whono tō whai a suluape niko suluape ai mai se le laulau a whono a Sydney Whapele matou mawhtanga o lo tapu ai mai. Na o tilo atu i le bena lai e tū mai tua le fionga le whonga whetalai. Amatanga fō, a new beginning. Ia lofa le atua, ia whamanuia le atua i. So I umai tolus fulu me tasi o le tātou malo fō
whiliwhilia o le a whaatauto le aso tai au. Ia lofa le atua, ia whaatasi ma o tau uma a o tā pena atu le wha mai moe. Whaatai fwoi i le talanga nei, i sui sunga whaapea inga, na tā fua inga i le lua vai aso, uma vai atu. Whaatai i mawtanga uma, u tā whele luisful meleono, mātou mā futa. Le lua vai aso taluai, ia lo whele atua, ia whaatasi matātou, ia manuia o tau whaiva, tau mā nā. Ia ia lo whele atua, ia whaasao le aso a tai au, matātou wha moe moe. Yesua pa Yesu, Amen, ia manuia. Lele tua. Whaftai le amana ia lo whatau wā. O te whapea ua whaile a whionga te te whono mā māsui. Ia ai whamia tele le atua le tātou aso mā tai au. So i fua. Whamanuia atu le tātou pale mia whilwhilia. Pale masia fo. Whapewhala wa whiau ngā le whonga whetalai. Ai mai se e mālo whilwhilinga. Ia wāu lo e sui mai o e Victorville, i Amerika. Ia manuia. Aone ia te mātou, aone ia te mātou le ori i, aia foi pervi inga ia te oi inga. Au tai mo le ne aso tatou mawhtanga. Ape foi foi elo tamai, foi mo mātou suyo, au e lua, ia e whaktai mo le amana ia le ni lo matua. O lea, whaktai tatou ria mai le ne aso, e whamani aso tatou Pale mia, pape foi sui umol. Tol suma tasio tato malo, patai tau nuina, pamanuia ina foi tato. Lea fatau nuina tato famoe moe tai au. Ia lo fale atua pui mai ati tato malawa la tato awai tai au. Ia manuia foi le nei taranga atoa ia te mato mai fafo. Ia pamanuia tato aso. So fua mai e manuia. On behalf of all, everyone in Brisbane, here, we were in Tato Avale mo Lato Willem Faina o mai. Ia e vi ia le tua le tatou mawhtanga o la. Te mana tunatu a tasa le upo la fionga le tua. He mai ia salamo. Fia o le tua. Ma whaia le ia mea umala manu na o ia uto roto. Lau luina a te uto a fionga. Mai le whapenano fia i le tua. Ma whamia le tua. Te whamia le lipan mia una le mafuta mai nei tae au. E mese fon fitalai, ana talanga atua, e mese tato uma nei tae, ono Yesu, amen. Na wava le kua, morsia fia
O koe foi le ofisa o Kilangi. Awa, o ke ngofo e kau kua re komiki. Kau kua o ma o kou ia malanga mai fafo. A le upo e whai le whale mangongo a o inga si kau kai ngā kai whale. Whai mai, ele a inga le koso ba ama le si iwa. A koso le wa e alu ar kau kai koso ko kasi. Ai a le whai ba. E langa mai kanga kai si ile ba, wai moa ile ia. O lea sa koso ko akasi ale va ar fai pule ia e longa i kumalo. Wa manguia o ko fai va. O mai la ia si ko kene ko ba a kia fau. Ia fusi le fau o malo. Ale sa fau kongol mau karngei. Loku kai ao loku le fia fi ava. Fa mangaku wa kuai. Ora ia ma le fau o malo. Fai le leiki a fau. Fai kausi le angangu. E ui o le aso ngei o le wha mangaku ai e ka ngaka anga sara le aso pongi sa. E maalama lama kai au ki e whau soifua. Whaftai o ta inu. Ona o le tatou awa muli muli lea. Whaftai tau whalo. Whaftai lea mana ia o le whailau tusia Queenselani. Ia o lea wa tu tatou malo. Ia o le a malo lo fo il whailau tusia Queenselani. O te fo i ata e au. O mo o ngā lofa. Whamanu ianga. Lo whafonga mai. Le pele le nganga mal fatu. Laua fionga i le li palmia. Ai maise. Le tina o le tatou watunu i atu pea. O te whaftai i aloa ia lava lau whaftai. I tatou kuka. Ia ai maise lava foi ia nai tuangane. Maise security. Whaftai foi nai uso tapena ina ia. Tu lo utu. Whata ele matua le mea sa mata wapi ai. O lau whaftai le tua. Mole experience. O te whaftai le tua. Wa o maua le awa mua mua ma le awa muli muli. O te awa lofa tuai mō tae au. Ia te oto malava. O tatou maasani, tatou militino, tatou whasoa. O mo o ngā lofa nā. O ngā mana te hila, si lau le mana i tae au nei. Whamanuia foi mato whainga malanga tae au, manisi uso foi matua ngāne. Ia, pe o te iai, pe o te le iai. Ia, o le whatu lava. Na toto ele la auli le mali e toa, to tono tatou ainga. O te tausanga, ia tele ni huro, mane arona, e si ina ona au ilunga pe awa i vai tatou palmia. Ia, so i fuama ia manuia, ono Yesu, amen. Ia, ole awa nei le tua. God is good. Ia, pa ia whata whaarmata. Ia, ole sol nei o te amaia le tala ia le Blessed America. Na ia la unga ailo na tunuu. Sa ia whape atu. Le ase mea wa e whaia molo malo. Ai le tele niso tangata wha mai o le ase mea le malo o whaia mo ita. Ia le anganga, ma le mao sia, ma le lainga, ma le timu ia, le au malanga mai i whafo ia tunungu mao. Ia o lewa whai masui fo i o fōlinga vai ia o le au lango mai whafo. Watu ua ainga, ia watu ua fo i nuu mai kare sia. Ia ai whai malanga mai e lango ina le tātou wha moe ai maisi o le tātou vai ngā whai watu lai mai taita ina o le tātou malo. Ai ia manuia le tātou aso. Le awa le tua. O le soifua ma le ola o le tangata e whatusa le tuspa ia o le funga o le la au.
e matala e le tae aoa e o i le afiafi ua mangu. A o le maua leo le alofa whaasoa o le atua le tangata. E whaapasi loa e le atua wha le tonu ma le anga o le tangata. E tu tasi a le alofa o le atua. Le alofa leo le atua o mwhai e ona tai le soifua. Le mamalu i ato sunga di whaipule tu lou le la talanga atoa. Maua so mātou wola vai. Maua le nei whiloa inga. La mātou tatalo. Le atua pule te tele. A ta pena masauni ai le mamalu o whaipule i le aso atai au. Mātou whape atu. Ia tai tama le atua i autou whaiva. Iai le anga le lei. Me ia tu mau le file mua le atua i le aso atai au. A wapor kalame ma fuafuanga umalawa. Whata oto i le aso atai au. Ia, liu mai le talanga atoa i le anga le leima whamanu anga le atua. Ia, le teo fesili se sipo ele nei leo tautala. Ia, olo umatai o whamatu. Ia, sa idi wha e po feo tusi wharupenga maua ele suafa whamalengo whamatu. Ia, olo umatai le na. Manui al nei aso, tiu te me whaiva. Lau awale nei le atua. Ia, ma tautone foi. Wa tere na wai ale mau tatou launga whaalongolongo foi, mātango fie. O tima inga, i o whapena lawa na maari e foi te whaalongolongo atu. Ia atonu foi o lo manatu foi lea pari. Ai o lau whamania le nei tai au. Ia pei lawa nau whaalongolongo atu foi, ia o le toa tele matu au malanga i o umalawa tai au la sifuru ma le ono. I o te la vea ila i le vārenga lea a. O ana po wala le tolu. Whai lau chapla le tolu. Sa whesili le tua. Pe e ta tau ana o walu la sifuru ma le ono. Whai mai le tali le tua e tau. Ma whau le tolu vai aso nai sa wai. Alala me la e toi alu wai. E te le lunga le ea. E whatau tolo tato a inga ma le pali mea fōu i lalu nei. Le. Whai mai le tua e tau. Nofo i nga. Se i o ma le whatau tonga. Ma o wawa ai atu ia o tau awhionga. Tau sila mai. Tato tau maa vai le lofa le atua. I o lau talo nei aso. Pamlia tele le atua. Si o tatou whai palemia filfilia. O nofo lava se whaiu. Le mea na o sa wai. Tolo vai aso. Ala o toi tu ua lava. I o le whanau noanga na ia tau. O lotu tele lava. O le au nofo o le sui whalau tusi a Brisbane. Nua whalong no atu talo whaido matua ainga o le atu ua. Ia o le poli. A fia o le whalau tusi. Ia o lo iai sui whalau tusi. Whai masui o matou. Ia mai se le sunga po le fionga foi le matu tai fono. Ia whamoni ia tele le atua ia te o tau la te whaimlanga atu la sa tai au. Ia la o nofo la tu i tuin mul panga. Se i mo foi nei vai aso. Ia po les vai aso. Ia tata toi wheloa i le lofo le atua. O te fia mafuta pea i nei whai pule fōu. O tato a inga uma. I le lofo le atua. Manu ia tele tato wasa tai au. Ia uli masao mea uma i le lofo le atua. A mene ia ola pali. Tai lava. Tai watain, e zoloko. Ia, le awa whai o leo le nei aso mo e le tua. Sala ia ina tele saunoanga ma whaamanuianga i le nei aso. I le luas fulma le whātau sanga o tautua le company valele le atunu. Na mawhelo aia ma se tasi konsale na sau e whaingaluenga i nei. Ia whaile mai puti se tasi tae au matala no le tama lo le profesa le
I mata upu tau pisinisi. Ia maanga nuu e tu whaatasi ai. Siri meri whewhi au ia teau. O le alfa palangi, o le alfa sa mo o le pasta. O whai atu o le whewhi au. Siri mai le konsale ata mai lea. O le ale whasa mo le member of parliament. O whai atu ai o le whaipule a mata le wha. Siri mai ia teau. O le ale ta unga whasa mo tangata nei e whaia pisinisi fo ilele. Ia o whai atu le ia o le whai pisinisi. Au tau maua mai, e amata uma le wha mo whai whe au, whai pule, whai pisinisi. Whai maile le tala ta maa loa ia tea, o tangata ia, o tau whinga ia, e wha ata vili ina le ta mao a inga o loa tunu au pau. O whai atu lea le mafua anga, whai maile tala ta maa loa ia tea, e whai pule tu la fono mole atunu. Pasi tu la fono mole le leo se atunu. A le aini pisinisi e le ta vale le tamau a inga o se atunu. A e lautua mea uma, i le wha kerisiano, i le ngā luenga le whaife au, e whawhanga nganga o le atunu. Whawhanga le whaife au le nganga o le whaipule ina i sa o le whainga o le tu la fono. E whai e le whaipule le maota fono le atunu, le tūla fono ina i atia e pisinisi, ona whaata avale ai lava lea whapea o le tatu. Whapupu se whamatalanga o lau, o lau. Ngā luenga al whaife au, o le ngā luenga nā al whaipule. O le ngā luenga al whai pisinisi, ma fua mai ona watu i e le whaipule, ma whaipule o le maota, tūla fono e whaata avile ai le tatu watu nu. Tātou mafutanga le tātou ainga toi whainisi tātou tala tae au. Sa mole atunu o lo tapua i mai, ia manuia le urufafo ma le urufale le nei aso. Le au mamalu le malo, ma lo tau sase e tolu, sui le fono a sui tofia, ma lo tapua i nei aso. Le au whai ngaluenga te tofia le atua, lo tau tapua i mai so se fata whai taulanga, lo tau no manu le langi a wasa moa, wha manuia atu le atua. Tātou whanautu ina atu ia o onga, a wale poto salalau, alo whangia le atua. Marutia sa mole ne, ele atua sa mole ne yaso, manuia le tātou a inga, whaftai. Ia se tue mai se patitele, vi ele atua, ia, o leo